Lama aman ini laki pulang. Udah jam segini, Ge. Nah, pas banget tuh diomongin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulang malam amat ya. Ah, namanya juga nyari duit ya. Iya, minum dulu ya. Makasih, sayang. Bawa apa itu? Kamu kalau malam begini bawain apa, Ge? Nih, makanan buat kamu. Nah, ini masih satu doang. Ya, namanya juga ya lapar ya. Udah nih makan aja tuh kalau lapar, Mak. Mau makan apa? Genggamlah tanganku bersamaku, kau kan menentukan arah. Bersama diriku yang kan selalu menjaga dirimu. Yakinkan hatimu temaniku di setiap langkah-langkahku. Duit ini? Bukan. Apa ini? Daun pepaya. Daun pisang. Alhamdulillah dah. Dah ya, masak dulu ya. Ya. Saya juga mau bersih-bersih dulu.